Me ena enn kiksoz ki mo pou met lanfaz zordi, ki mo swete, apar tou le sinbolism ki Divali reprezante, apar tou seki nou kapav inspir nou de Divali, mo pa pou repete viktwar du bien sur le mal, amenn lalimier dan nwarte pou kapav ekler nou plis. E sertennman, lefe ki nou partaz gato, e kouma inn dir, komie fet a Moris kot ena partaz. E sa partaz gato ki nou fer, biensir avek lafami, avek bann kamarad, avek bann vwazin, pe inport ki kominote zot ete, li enn aksion extraordiner ki inir nou, ki amenn nou plis ansam, ki montre ki sakenn dant nou, nou ena enn konsiderasion pou nou vwazin, pou nou kamarad, pou nou fami. E mo swete ki sa bann fet ki kouma Divali e kouma lezot fet ki selebre par lezot kominote, mo swete ki kan nou selebre sa bann fet la ansam, kouma enn nasion morisienn, be, li fer nou vinn plis solider, li fer nou vinn inir nou plis e li amenn nou a plis de konpreansion anver l'un et l'autre. Alors, en ce jour de fête de la lumière, kot nou dir, Tamaso ma Jyotirgamaya, be, les mo swete ki samem linite dan ladiversite, samem lavwa ki pou amenn nou ver le vre morisianism. An tou ka, ankor enn fwa, bonn fet de Divali a tou lemonn e ki nou kontigne evre pou ki nou amenn lape e larmoni dan nou pei. E mo te